To był wyjątkowy dzień kobiet w Słupnie dla pań, ale nie tylko, zaśpiewała Alicja Majewska. Wypełniona widzami hala sportowa wysłuchała dobrze znanych przebojów duetu Alicja Majewska - Włodzimierz Korcz. Nie zabrakło również kilku piosenek zapowiadających nową płytę. Rewelacyjnie. Uważam, że zarówno dla młodych, jak i dojrzałych ludzi była naprawdę świetna atmosfera. Bardzo ładny był, bardzo sympatyczny, elegancko. Bardzo elegancko, ślicznie. Czekałam na ten koncert. Cudowny, cudowny występ. Chciałbym się zostać jeszcze przynajmniej do północy. Wspominałam czasy młodości mojej i te piosenki wszystkie, które pani śpiewała, tak, to były wtedy, kiedy ja byłam młoda i piękna. Cudowny, cudowny, bardzo ładny. Bardzo ładnie. Przypomnieliśmy sobie lata do tyłu, 20-30, i musimy powiedzieć, że pięknie śpiewa, głos w ogóle się nie zmienił i figura też. Artystka wciąż poraża swoim głosem i energią na scenie. Dla ciebie życie to plaga podoba. Koncert w Słupnie odbył się z okazji Dnia Kobiet. Był to również czas składania życzeń. Poeci i filozofowie często właśnie w swoich utworach mówią piękne rzeczy o kobietach, ale ja bym chciał jedno powiedzieć, że kobiety zawsze, przynajmniej dla mnie osobiście, są natchnieniem i inspiracją do tego, żebym w życiu mógł podejmować różne wyzwania. I myślę, że kobiety stanowią tak naprawdę najważniejszą kwintesencję naszego życia. Życzę im wszystkim dużo zdrowia, spełnienia marzeń, nawet tych najskrytszych, no i żeby były szczęśliwe dzięki temu, że uzupełniają nas też. Ja się bardzo cieszę, że akurat dzisiaj, że 8 marca, że być kobietą to jest standardowa piosenka dla kobiet i Państwo nie wiedzą, ile miałam różnych zaproszeń, ale przyjechałam do Słupna i nie żałuję. Wszystkim Państwu serdeczne życzenia składam, nie tylko Paniom, wszystkim Panom również, no, żeby było lepiej niż jest, żebyśmy mieli dobre nastroje, żeby były powody do dobrych nastrojów, no i zdrowia, zdrowia. Jeszcze się tam żagiel bieli. Chłopców, którzy odpłynęli, nadzieja wciąż w serc kapeli, na werbelu cicho gra. Tnąc fali bieg.